told me pa-rum-pa-pum-pum, a newborn king to see pa-rum-pa-pum-pum. Our finest gifts we bring pa-rum-pa-pum-pum, to lay before the king pa-rum-pa-pum-pum, rum-pa-pum-pum, rum-pa-pum-pum. So to honor him pa-rum-pa-pum-pum, when we come. Little baby pa-rum-pa-pum-pum, I am a poor boy too pa-rum-pa-pum-pum. I have no gift to bring pa-rum-pa-pum-pum, that's fit to give our king pa-rum-pa-pum-pum, rum-pa-pum-pum, rum-pa-pum-pum. Shall I play for you pa-rum-pa-pum-pum, pa-rum-pa-pum-pum? Mary nodded pa-rum-pa-pum-pum. The ox and lamb kept time pa-rum-pa-pum-pum. I played my drum for him pa-rum-pa-pum-pum. I played my best for him pa-rum-pa-pum-pum, rum-pa-pum-pum, rum-pa-pum-pum. Then he smiled at me pa-rum-pa-pum-pum, me and my drum. Come, they told me pa-rum-pa-pum-pum, a newborn king to see pa-rum-pa-pum-pum. Our finest gifts we bring
Hundul ma hita saluhutna. Ala nang tamulai nama ibadah Natal ama ina di Boringinon pinasahat ma tu na melayani. Marede hita siap buku ede nomor 57 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia nama no palangit dohot tanoon. Amen. Dimulanai nunga adong hian hatai, jala saor tu debatado hatai, jala debatado hatai. Ima saor tu debata dimulanai. Saluhut nai marhite sian hataido, ubain nama jadi, jaladang adong nang gosada sian naung jadi i, naso marhite siani. Di bagasan hataido hagaluan, lasangulunido panondang ni hajol maun. Namar sinodang do panodangi di bagasan naholom, alaidang di jakon naholomi. Gabi daging mahatai, jala maringan di tonga-tongan ni tahun, jadi wida hami mahasangaponna, mahasangapon anak sasada nasian amai, go asmiro haroh sasitongan. Martangi yang mahita. Ale debata amana di Banua Gijang, puji-pujian hasangapon dohot hamauleateon husobaho kami tuho, marningot silehon-lehon mina balgai tu hami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian Banua Gijang alani hami. Gabi na dangol do ibana jalana pogos, pola tubuh ibana di baran Bethlehem asa mamora hami. Sai rajai jala togu-togu hami marhite-hite todim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Marede hita siap buku ede nomor 605 ayat sada dohot ayat 2. Masudi
parjolo ima taringot haulioni na tinopani debata. Idama haholomodo makukupi tanoon. Alay debatado na mangalehon panodang asa gabi tiur. Alani i parohahuma aka na tinopani debata na mangalehon sonang dohot pasikopon ngolum asa marhatiuron jala gabi tau hasangapon di ibana. Debatado majadihon na sana adong songon na tarsurat di hatana. Molo jupang bot niari mangulus maalogo nanget-nanget alay sipata olodo marmomos sahat tu bornginay dungi huida di bulan dungi huida di langiti bulan bitang marsinondang ombunipe mardalani do guru di lomona alay sipata olumay topu torang songon tioni aik di tonga laut alay oloma topu muse holom nang bobos di naik torang ari i hubege ma suarani akapidong na tio-tio marlas niroha di di manonggot nai hubege ma suarani akapidong na tio-tio dohot parhehe ni akadorbia nakpahat-pahanan dungi huidama hinauli ni akahau nakpahat-pahanan suak songoni aka dolok di torang niari i nang dohot dosa luhut na marlas ni roha di parbisar ni mata niari manogoti ai ise do na manupai ai uli huidai toho maatong nanidokmi sonang jalatung masai uli dari sudena alai heado dirajumi roham boydo huasoni jolma patu pahoni sudena anggo alani huasoni jolma do dang tuk mabaheni nakki tape o au boy mangolu naladong do manoppa dohot panguluhok kita Ido na soheata ha mauliatehon. Dak tau hita mamilang-milangi. Ida ma, molo dungdungo hita managot nesia podomata. Aha ma perjolo taula. Pitor dapur do perjolo tanapoton. Anggo aka ama. Pitor sigaret na do perjolo di pulpuli. Hita aka inaon. Holan na holsoan. Marsak. Ahanak si patau-paut ta si ganupari. Portipiope gabi angir tahilala. Hape sa sitok na. Iko jolo mandok maulia te dohita. Tunaung manoppa dohot panguluhok kita. Asa songon naninaw ni edet taima. Rapon Tuhan Yesus mabuka ulaunmu. Jadi naangiripe gabi hukusma. Ay hope, pamalo-malohon doho, hirana malo, alayoto. Paroha honda na hudakon, iya julmai nakpahap-pahanan, naksudi suas-suanan, dakkolan alani akon namangan, minum, marhosa, dohot karejo. Laswadong, lakon nii, alani namangan, minum,
dohot karejo. Hutomu majo na inokmi, jala ido tohona. Boy pehita, mangan, minum, karejo, marhosa. Nala adong do manopatanoi, dilehos yani dihita. Aek doho si panganon, gawe mangulu hita. Boy pehita, sonari mangulu, boy karejo, nala dileho do dihita hosa hanguluan. Duhu tipe, dipaleho dihita oksigen. Asa boy hita marhosa, boy bernapas ganupari. Masa piak kalas niari, masa udan. Sudah na ilaw pasikopon, akan na dihasyanganon. Alay, adong do na manopay, ise maate. Tabige ma liturgi parjolo. Pasalmen 33 ayat 6. Marhite-hite hata ni Jehovah do majadi aka langit. Jala marhite-hite hosa ni pamanganna sude aka paranganna. Salmen 33 ayat 7. Ibana pabunguan ayak ni lauti, songon timbunan, aka parartana do aka lom ibahen. Sada Musa sada ayat 30 sada. Dungi ditilik debatama sude nati nopanai jadi nunga denggan situtu. Dungi bot maari, torang maari muse, ima ari paonopon. Yohanes sada ayat sada dohot 2. Di mulanai nunga adong hatai. Jala saur tu debatado hatai. Jala debatado hatai. Ima na saur tu debata di mulanai. Yesaya 45 ayat itu. Au si jadi hati uron do si topa haholomon. Si bahen hadameon do si topa hamagoan. Au do Jahoba si bahen saluhut nai. Yesaya 45 ayat 8. Manetehi mahamu aka langit sian gijang. Jala diusehon aka opun maudan hati goran. Buha matanoon, jala diperbuehon hatuaon dot hati goran. Rak martub burmain. Au Jahoba do sitopasa. Tapuji Tuhata maredehita sian nomor 50 marede mahamu. Sada Musa 2 ayat 8 dohot siak.
Dungi dibuka debata Jehovah ma sada polak di Eden tertukap habisaran. Jadi tu sima dibahen jolma na dijadi honai. Dungi dipatubuhon debata Jehovah ma sian tanoi na sahau. Akan adenggan idaon. Jala tabo panganon. Rodi hau hangoluan na di parsi tongaan ni polaki. Nang hau pabinotoan ni nadinggan dohot naroa. Sada Musa 2 ayat 10 Rodi 10 pitu. Dungi dipatik debata Jehovah majolmai ninnama. Jadi do panganon musian nasahau di bakasan polakon. Alai anggo sian hau parbinotoan ni nadinggan dohot naroa dang jadi panganonmu. Ai sadari di pangan hosiani sai namate doho. Sada Musa 2 ayat 10 walu. Dungi nina debata Jehovah ma. Dang jadi pujung jolmai. Hubahen ma di bana sada pangurupina bahen donganna. Sada Musa 2 ayat 10 sia songonon mahatana. Ai duksun dijadihon debata jauh basian tanoi nasa binatang di ladang rodi sude pidong akan nama tonga-tonga langit ditogihom ma itu si Adam asa di ida manang beha guaranna jala iai dibahin si Adam guarna i nasa namar hosa laosido guarna. Sada Musa 2 ayat 20. Jadi dibahen si Adam ma guarni nasa pahan-pahanan rodi pidong akan namar tonga-tonga langit doho nasa namanggulmi di tanoon alai anggo di si Adam indang adong jupang pangurupi bahen donganna. Sada Musa 2 ayat 20 sada rodi 22. Dungi terlalap modom masih Adam dibahen debata Jehovah. Jadi dienet masada sian rusukna jala dilakopon sibuk tu pabuatan nai. Dungi dipauli debata Jehovah ma rusuk na binuat nai sian si Adam bahen boru-boru jala ditogu ibana tu si Adam. Nunga tabegeta tu liturgi paduahon imataringo tu porla Eden. Sonari tabegema kor sian iana kota remaja naposo diuduti muse ima vokal solo sian amang Dr. Andus BR Siagian.
Tabige ma liturgi na patuluhon hadadabu jolma tu dosa. Dung di ida debata sude na tinopanai macai denggan jala sikop dohot na mangarajaisa ima jolmai. Jolmai di topa tumiru rupana. Dungi dilehon debata ma pati na tujolmai asa biar mida debata jolmai. Alai dang dioloi jolmai pati nai. Madabu do jolma tu bagasan dosa tu hajahatan na suhar sian hata ni debata. Terorisme dohot aka ormas-ormas na beringas pangarampok na sumami kiri be aka kosa ni rokokna narkoba nungas na pinarajalela pergaulan bebas HIV AIDS aka berjudi dohot aka ragam na korupsi mapakkorhom melongan tu penjara na kanasuhasia dambe. Ay di dia dong Tuhan lau manggota biar nang lupa untuk kami dong kita dengar mana nang pada untuk hari kita ordope nadi bagasa 2 tahun kita dilanda corona tabereng mah udah dongat karena matean tiada di ekonomi mabeni tak kamu susah udah lebih kadongan ada kadongan baik baga saud katorangan bah ana ngatung lambi bulala akor jauh iya juga nahuk doi robi sadari dilelina jala koroni tapi nahuk pundong sama kicau nang robi sadari dilelina iya juga sang robo yang mana pundong kalau dosa tapi kalau mana berduri daripada dosa di laut do kata dosa yang dibata dari bulan kalau tak hidup dan hidup dengan penduduk itu maka itu kalau mana ada mana berdiri ada mana bangun ada mana korupsi ada mana lagi apa dan bersama kita doa pada dunia apa itu tapi pengalaman ujian doa tihala nata lain kalau mampai Deu hakuman untuk akan walau baik.
Tembui lokasi sian. Lain dia berdebat tu. Dia lupa. Sudah berdoa. Kamu balik, ya anakku, ya guruku. Masukkan. Lain melihat di hidupku. Melihat selesai rumah. Upah berhan muslim yang kaya anakku. Alay dia mana mas? Merumah tangga dong. Ya lagi merumah tangga dong. Alay susah dong rumah tangga. Lalu itu kan susah dong rumah tangga. Nang merumah iku be asik pengalaman. Tunggu tumbuhan, kedungan. Dan nah berapnya lalu bisa kan? Ngapa lama kabar be? Tahu lihat. Wow. Dan umat tidak ada umat hidup. Bulan kira-kira sudah dua. Dah ada gitu kan? Dah ada gitu. Kurang lagi ada lindungan. Dosa hendak baik kualitas sudah masih sempurna. Tuhan, Tuhan, kamu Tuhan orang ini Tuhan wajib lah. Mologang kuiba, dan markos niroha, dan setia mangumumi, mamiguru, markosong, marlatani roha, ay masuk dulu dari tahe. Ala olo dohita, ganggu di pabahenan di bata, malu di pamasa, akan masa di ngolutta. Murah-murahi tamad dele, dan lahi tamar minggu, mulu dang ya Tuhani, ahan eta pangiru di rohatta. Harum martangiang, olo lo rohatta. Tahe, unang dope, aka ama, doh kinani huria, dan di padengka pihak kapangalakona, di kemajuan zaman saunaryong, murah-murah babada-bada jolma, aka di media sosial, markosong, marlateni roha, di bahan di Facebook, di WhatsApp, apalagi di media sosial. Mailah itu hitate, mulun adong nasono di tengah mata. Alai mulu masuk tu saya tahe, adong dulu humini. Di mana dibualan dosa semua. Jadi sumada domain dosa. Masa manas kabar berlimpah. Kabar berlimpah kesalahan Tuhan mana-mana tu menjadi ini. Egoisme orang-orang sendiri. Kabar berlimpah kata sama sekali. Aku dah tahu kan. Dalam ulang ulang dosa Tuhan dia dosa panas. Alaya katakan lagi. Tapi firman Tuhan lawan dorong kami bertuhan di bawah.
Sada Musa tolu ayat 12, 1 ayat 10 tolu. Dungi ninna si Adam ma, boru-boru nanilahonmu bahen dongaku, ido na mga lehot wau sian hawi gabe hupangan. Dungi ninna bata Jehovah ma tu boru-borui, buasa songoni bahenomu. Jadi ninna boru-boru ima, ulo kido pautotohon ahu gabe hupangan. Sada Musa 4 ayat 4-1-5. Jadi dohok masih Abel membuan sian buah baju ni biru-biruna, dohot sian tabo-tabona. Jadi lomo marohani Jehovah mamereng si Abel, dohot na pinelehon nai. Alai anggo si Kain dohot si na pinelehon nai, dang dibereng. Jadi pusu marohani si Kain jalarupi bohina. Roma 5 ayat 12. Dibaheni songon nabongot dosai tukor tibion marhite sian sadahala jala marhite-hite dosai roh hamatean. Songoni sahat hamateani tu saluhut jolma. Allah sude nasida mardosa. Roma 5 ayat 10 tolu. Ainunga di portibion hiad do dosa. Nang adorang soro dope patiki. Alai dang dijujur dosa. Ia so adong patik. Roma 5 ayat 10 Alai nunga manggonggomi hamateani olat ni si Adam saat rodi si Musa. Nang sodos pardoso nuna sida tu pangalesioni si Adam suman-suman ni nanaing roy. Yesaya 24 ayat 5 dohot onom. Jala ramut tanoi dibahen pangisina. Ainunga dilawosina sida akapatik. Jala diubah hasomalan. Jala diose padana saleleng-lelengna. Dibaheni siap do tanoi gagatan ni toru-toru jala manginona tu akka pangisina. Dibaheni masok-sok akka isini tanoi. Jala otik nama jolma teba. Tabegema puji-pujian sian kor paropuat.
Tapuji matuhata, marede mahita sian buku ende nomor 48 ayat 1 roh di ayat 2. Paupaton baga-baga haluaon di bagasan asini rohani debata di pataridahod do holong dohot denggan ni basana dang lomo rohani debata gabe mate jolmai hinorhon ni dosana mulak manian parjahati tumadikot dalanna na jahati lampal takma baga-baga na di pabutuhan akan pinilit ni debata akan abadia dohot panurirang ima karya dalan haluaun ni debata tabigema liturgi baga-baga ni debata taringot tu haroro ni Mesias dohot haluaun ni. Yesaya 40 ayat dulu suara ni jojo di haolongan pauli hamu dalam di Jahoba patigor hamu di adaran dalam balobung di dekat. Pasal 24 ayat 7 sahat 2. Patuk gijang ma tohang muna hamu ale akka harbangan. Patuk gijang mahamu ale akka pitu sian narobi. Asa bongot raja ni hamuliaon. Ise ulaning raja ni hamuliaoni ima Jahoba. Nagugu jala ulubalang. Jahoba ulubalang di hamusuon. Ulaon ni Apostel tolu ayat 10 sia. Atong pauba jala paulak hamuma rohamuna asa tarsesa dosamuna. Roma onom ayat 20 tolu. Ai upatinuhor ni dosa doha matean. Alai basa-basa ni debatado hanguluan sa leling-lelingna. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatay. Kolose tolu ayat 8 sahat 10. Alai anggonuai bolokon hamu masa luhut nai rimas muruk hajahaton pangisahion hata barang sian pamangan muna unang ma masih gabusan hamu ai nunga di tanggalhon hamu jol mana buruki rap dohot aka parulaonna jala nunga disolokun hamu na imbarui napa imbaru asa tandaonna rupa nina tumopa ibana. Heber sia ayat 14. Dalam tumakkas ma mudarni Kristusi payason rohamuna sian akka ulaon hamatean lao mangoloi debata si pangoloi ai dipeleon do dirina somarlindang tu debata marhite-hite tondi nama nongtong i. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ende nomor 22 ayat 1 roh di ayat 2.
palimahon hatu tubuh ni sipaluai nunga sahat tikina na binuhul ni debata di asi holong ni debata di Portibion marolop-olop jala marlas ni roha mahamu las maroham ale jolma manusia sipaluam nungaro laho paluon hita sian gom-goman ni haholomon dohot sibolis tabegema liturgi palimahon taringot tu haroro ni sipaluai. Yesaya 10 sada ayat sada. Dungi ruar masada tu nasihat tu kondisi isai. Jalamar parbue sada tubis nasian tubuh sian uratna. Yesaya 10 sada ayat 2. Jadi songgok matu ibana todini Jehovah, todini habisuhon dohot habis taran, todini panuturion dohot hagugon, todini pabinotoon dohot biar maradopon Jehovah. Yesaya 10 sada ayat 3. Jala halamononna do hadolaton maradopon debata, jala dang manguhum ibana marguru tu barninada ni matana. Jala dang manguhum ibana marguru tu nabinege di pinggolna. Yesaya 10 sada ayat 4 1 ayat 5. Marhite-hite hati goran tahe huumonna akna napogos. Jala marhite-hite hasitongan patikosonna uhum tu akana dangol di tanoon. Jala marhite-hite batani pamanganna libasononna tanoon. Jala marhite-hite tondini bibirna bunuonna halak parjahati. Jala hati goran do hohos ni gotingna. Jala habonaron hohos ni akna. Yesaya 42 ayat sada. Ida mana posoki nahu togu, nahu piliti hasudungan ni rohaku. Nunga huapehon tondiku tu ibana, taria sonona mauhum tu aka bangso parbegu. Yesaya 42 ayat 2 roditolu. Dang jauh-jauh ibana manang pangiaronna suarana. Jala dang patu bege hononna suarana di alaman. Arung naung marosahi dang laos ponggol hononna. Jala sumbu namar nehet-neheti dang laos itopanna. Hombar tuha sitongan tarias sononna uhum. Saunari sahak mahita tuna pagalak lilin. Hupangidohami haradioni amang doho inang naung hudoko kami dison. Ima amang pendeta resort HKBP Makassar, amang pendeta Simamora, Ketua Panitia Natal, amang G Siregar Buru Batuara, Ketua Koinonia, amang Situa Simatupang, mewakili Ama Situa B Samosir, mewakili Ina Inang Nyonya Gultom Boru Simatupang, mewakili remaja NHKBP Jansen Sinaga, dan mewakili Sekolah Minggu Ima Kesia Lubis.
Paduahon tak angkat tugijang lilita sudena. Tapi gema muse laturgi paunopon nunga tubuh tu hatta di tonga-tongata tutuma ibana tubuh di rohatta marhite hatana naung saha tuhitabe alani patut dota soba ibana asa gabe perjabar hita di hatu tubuna doho di hangaluan sogoti. Matius 2 ayat 10. Tagi begema liturgi paunopon. Matius 2 ayat 10. Tarbekedo di hutarama suara partangison dohot anggu badar yang duhi sirahel do ya nonok penai dan olobe apulon ainu ngasun siap nasida. Matius 2 ayat 10 sia. Alai dung mate si Herodes, diida si Yosef ma di Nipina, suruh-suruan ni Tuhan i di tano Mesir, na mandok tu ibana. Matius 2 ayat 20. Hehe maho, boan madat danahi rap dohot inana, mulak tu tano Israel. Ainu ngamate akan nasumakapi hosa nidat danahi. Matius 2 ayat 20 sada. Jadi ehema ibana dibuang madak danak i rap dohot inana mulak tu tano Israel. Matius 2 ayat 22. Alai dung di bege ibana Syakraleus dohape raja di luar Judea manggotti amana si Herodes biar dorohana anggolau tu sih. Jala dung pro poda sia debata tu ibana di Nipina gabe do pak luak Galilea nama ditodong. Matius 2 ayat 27.
Jadi ojak maibana maringanan di sadahuta namar goar Nasaret. Bebijupang ma hatani panurangan na medok. Warna do ibana si Nasarani. Saunari tabegema kor ama Ebenezer judu timuse vokal group ama.
lahir sama dengan manusia di kandang yang hina dan keji. Yesus datang bukan untuk dilayani, Dia datang untuk melayani kita. Dia wafat di atas kayu salib untuk menebus dosa kita. Betapa mulia hatinya menebus dosa manusia. Betapa agung hatinya berkorban untuk kita semua. Terpujilah Tuhan yang telah menebus kita dari segala dosa. Yesus datang bukan untuk dilayani, Dia datang untuk melayani kita. Dia wafat di atas kayu salib untuk menebus dosa kita. Betapa mulia hatinya menebus dosa manusia. Betapa agung hatinya berkorban untuk kita semua. Berkorban untuk kita semua. Tapuji Tuhata Maredes yang nomor 56 ayat sada. Ina da da na si malua
partang yang mahita. Asiniro hamadi hamu dohot dame sian Tuhan debata mata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Adorang sohujaha sian hatani debata, nagabe turpuk jamita di pestata sedarion bornginon, di pesta Natal ni ama dohot ina di tonga-tonga ni huriata. Pasaton nami do perjulu, selamat hari ibu ma tuaka ibu, na dong di Portivion alai secara khusus ma tu sudi ruas ni huriata nuain na di Makassaron dohot di sude nang aka ibu na mabigi marhite live streaming di bagasa Bornginon. Adorang sotato ruson tu nama jahatan di debata. Mungkin untuk anak-anak kami remaja sama Naposo, kita coba nyanyikan dulu di doa ibuku, namaku disebut. Bisa saya undang untuk berdiri anak-anakku Naposo sama remaja. Remaja sama Naposo, silakan berdiri dulu kita di tempat untuk menghormati ibu kita yang kita sayangi. Masih kecil
ima penghormatan nami akayanakon di luar biasa seorang ibu mengasuh, membesarkan, apalagi melahirkan anaknya. Adong minimal 20 tugas ni inana luar biasa naso adong boy diulahon akama jalan ngesering tajahai alai denggaddo tapaulah-ulak tarenungkan mungkin akaina pe merenungkani ala sudedo hita beribu adong ibu nang penong marujung ngolu bodo tak kenang luar biasa tanggung jawab tugas ni ibu. Sahalak ibu manang sahalak ina bodo dohono ta ido na mengelola keluarga ido ben na jot molo tang disibe inai pitor songon nangalingalima pakilalaan di tonga di bagas di tonga-tonga ni keluarga ini. Ina sebagai pendidik, ina sebagai psikolog, ina sebagai perawat, ina sebagai koki dan seterusnya. Minimal adong 20 bodo tajahat buka di Google kamanga kenang. Luar biasa peran ni seorang ibu di tengah-tengah kehidupan manusia, di tengah-tengah kehidupan keluarga. Apalah toho saya di paugdo. Natal ni aka parupuan secara umum dapat pudion di tonga-tonga ni Huria HKBP tanggal 22 Desember di hari ibu sekaligus naik patuluhon di namar hari ibu naik laus disi ibu maka tidakon hatani debata manang patariason hatani alani hatani debataning marsaringa tuhita hupilit do sian Matius 2 ayat 10 tolu sahatu ayat 10 wan alai oleh ni 15 mahujah asa dung launa sida Roma suruh-suruan ni Tuhani di ida si Joseph di nipina nama doktu ibana hehe maho boan madak dana hirap dohot inanai maporus mahamu tutano Misir di si mahamu jolo pai maromu sehataku ai nanaing duluan ni si Herodes dodak danahi asa bunuh onna jadi hehe maibana di boan madak dana hirap dohot inana borng ini maporus tutano Misir laos di si mana sida pai mamate si Herodes asa jupang nani dokni Tuhani marhite sian panurirang na namadok sian Misir do hujou anak ki lakni mahujah akaina ngakamang luar biasa lasni rohata ala berpadu ama ina marnatal di bagasan sedarion. Totu ikonadong do parbuena, ikonadong do nagabe soara ni natalon di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni rumah tangga, di tonga-tonga ni komunikasi antara suami dohot istri, manang ama dohot ina. Alamat ceyargado ai demi Tuhan engganon do taulion ni pardalanan ni akar rumah tangga songsoni di pardalanan ni tonga-tonga ni Huria. Taida si Joseph doh si Maria. Na begitu luar biasa terpaan, na begitu luar biasa tantangan, na begitu luar biasa pergumulan nasida alai boy dilalui nasida jala boy di pernguluan nasida gabilam tumengkan taida jo adorang sorang Yesus si Maria gabe-gabean alai dang marhasohotan dope
luar biasa anggo di sudut ni budaya Yahudi. Sasitongna ikut diuhum do jala nasobui donohan ni bawa moronong songoni pangalahon. Alai dang olo si Joseph gabi maninggalhon ala di bege ibana soara ni suru-suruan ni pabotohon tu ibana naung ngadong sakap ni debata di si Maria alani disuruh ibana manopot si Maria. Asas yang tantangan pergumulan naso mungkin dipikiri jolma alai boido gabe nauli na dengga parbuena bahkan gabe haluau di tonga-tonga ni pertibion molo ditangihon manang molo di patujulo suara ni debata di bagasan mu. Na ditangihon si Joseph do, na ditangihon si Maria do, suara ni debata asa sude aka nama benasida bergumul boy diatasi di bagasan mulut. Dung seorang pe Yesus dung marumur 2 tahun disuruh do nasida iko maninggalhon huta Bethlehem iko maninggalhon tano ni Israel ala adong sakap do rencana ni Raja Herodes nang mamunu Yesus. Nunga adong pergumulan ada orang seseorang dung sorak adong muse pergumulan na luar biasa. Boy do noang bayak konota malo umur 2 tahun ikon tinggal honon nasida jala disuruh nasida borhat. Itu tanah Mesir. HP naselaon nai Mesir na tininggalhon ni halak Israel doi ala di perhatuban nasida ala nunga marhacit bangso ni debata di bahen bangso Mesir disuruh nasida haruar alai nuaing se dung roh Yesus dung seorang Yesus disuruh nasida lau tu tanah Mesir ala tepat pada hati hai molo di Mesir lebih dumengkan keamanan dohot politik dan sahat tu na adong marsakap songon na di terjadi di tanah kanan neng bambunu sudia kadakna alai neng idaota sian hauduhon ni si Joseph do si Maria do nang pe songoni posodo pedak danak 2 tahun do pedak danak iko buanon nai borhak mardalan molo sian ukuran jarak ikut lebih hurang matudu ari nasida mardalan sian tanokanan sahat tu Mesir alai ikut dalanan nasida doi hobar tu parsuruan ni suruani asaboy berkelanjutan haroro ni Yesus silau paluahon portibion asaboy berkelanjutan aha sakap ni debata di tonga-tonga ni portibion unang dia bati portibion unang dia bati raja mana penguasa hati hai Raja Herodes disima taida kesetiaan dot ketaatan ni si Joseph do si Maria borginoni ko borhat tamunina borhat nasida asa sahat nasida di Mesir unang sahat tu pembunuhan ima poso-posoi ima Yesus laos go baram maya kamanga kainang di tonga-tonga ni keluarga jauh-jauh mai muaing di tonga-tonga ni keluarga namar pesta Natal sedarion begitu luar biasa berharga molo si borhat sian persuruan di debata lao madalani perdalanan ningoluta di bagasan sadani roha sadani lauduhon di persuruan di debata di sido gabe jupang haluau di tonga-tonga ni ngudu niaka yanak molo sadalan ama dohot ina mangoloi persuruan di debata lau merawat perdalanan di rumah tangga di sima boy tanikmati hinauli dohot hinadengkan di perdalanan di rumah tangga itu
Sudedo hitan waing bobonosan manang ke hatahuton di perdalan ni keluarga ta, di perjalanan ni kayana kota, apalagi di masa ni Kopiton, sosoni di masa ni kemajuan ni jam. Asa di sido hitan waing disungguli, asa berusaha mabigi suara ni debata, lau penduahun nasida, lau mabuan nasida, tungolu nasasitong, asa mangolu nasida, unang gabe dohot nasida mate hinoron ni aka pangalahon na di Portibion. Macam luar biasa na kinakadrama na pinasahat ni amata dohot akainata nakin patuduhon memang hamatean luar biasa hinoron ni ala ni dosa dohot ala ni pangalau sion di hata dohot di patik ni debata. Alain wain disungguli mamarhite hata ni debata asa boy dengan asa unang sahat to hamateani marhite na ordu marhite na mangoloi hata ni debata asa boy jupang las ni roha do tangguban. Saya kembali do sering tabegi jala sesuara honop ta doi jala totong de korun kono renung konot tai di bagasan gunutta di hata batak nama dok di tikimet-met do hawi boy di tukol-tukoli asa boy ibana tigor alayong godung matua dang terboy tapat tigor hita bei patuduh di si mulai sian memet nunga bertugas sita lau mengarahkan na kadadana kiya kaya na kota asa boy lam dumengka ni mangula ho Bartolomeo ni rohani debata jala seadong dopat dohan nama dok lebih baik kita mandi keringat untuk mendidik anak di masa hamet meton naik daripada dung matua ibana gabe mandi darah bahkan mungkin air mata darah nah haruar sia kita paidaida akan kota akamanga kenang tang naning menunggu di sidang wolon atit buhatu ngadong waing na makilala songoni alain yang jauh ni hata di debata marhite natal di hatu tubuh ni sipaluai di hatu tubuh ni poso-poso inong roto tonga-tonga ni Portibion di suara tu hita naing tamulai sian masa poso-posoi lau mengarahkan nasida mabuan nasida songon Yesus nani rawat songon Yesus nani pagodang ni si Joseph do si Maria di sido asa sahat tu tujuan di sido asa sahat tu naboy jupang dihita hanguluan asa ido gabe jaminan dihita dina mendidik dina mengajari bahkan dina marpubuho pesta natalon asa marpangot taki di hubungan di keluarga di hubungan ni natoras doh tianakon di tonga-tonga ni keluarga tabi macegudang akal ilustrasi ledang pernah kebar honoko akal ilustrasi nuaing bohat hinatabuni molo ditiki met-met danahi talatih taajari tatugu-tugu tabuan ho Bartolomeo ni rohani debata pasti jupang padbue na luar biasa alai sebaliknya molo dan tapak ketiki do kesempatan mendidik membina do mengajar ya nakotai di tiki met begitu sakit setelah tua di sodora akamanga kenang macai arga macai tabu sian hata ni debata molo ta jahat renungkan nakin sian terpuhi nangpe mesir sasitongna dang tano na bersama nagabi dohoti inganan ni halak Israel alai disuruh tu si nasida lau martabuni disuruh nasida menyingkir asa unang terpengaruh tu pangalaho manang tungolu na terjadi di tanah kanan sian Raja Herodes lau semua itu contoh dihitai di namandidik anak kota begudang masalah na tadupin waing di perjalanan ningguluta alai dang terjaga dan tang bentengi anak kota bahkan dang tabain solusi lau membina dok mengajak dok mengajari anak kota ala macigudang don waing lingkungan mempengaruhi anak kota
molo dido akan napistar bui do hampir imbang-imbang nuain lau mengisi bola berpikir dohot perilaku ni anak kota pangajarion di bagasta dohot pangajarion di lingkungan. Bahkan bui do lebih dominan ke sian luar lau mempengaruhi akai anak kota. Asa maloma hita lau menjaga membentengi akai anak kota unang gabe gumodang nasida dipengaruhi aka pikiran-pikiran pangajaran-pangajaran nasian luar alai ta kasima jala tagugum ma lau mangajarhon hata ni debata asa tutu nasida monang jala tutu nasida gabe tau haposan jala tau lasniroha di juluan nyari di tonga-tonga ni keluarga. Ido apalana marga kamanga kainang di pesta Natal ta ama dohot ina na berdomu tapatupa di bagasan sedarion naing lam saudut ama dohot ina naing lam saudut keluarga lao membentengi mangajari manugu-nugu ya na kota jala gumodang jala jumolo mabigi hata ni debata mabigi suruan ni debata mabigi tona ni debata nagabi sumber dohot dasar di kita lau manugu-nugu lau mangajari lau pagudang-gudang akaya nakon di lomo ni roha ni debata asa marulupuluk marlas ni roha ita di ujung ni perdalanata di tonga-tonga ni pertibion atong tuhatta mamangurupi tuhatta madongani tuhatta pasadahon ama dohot ina mangulu hobar tu lomo ni roha ni debata nama belas rohata di pesta Natal jaladung sai pesta Natal natapatupa di bagasan Bornginon. Amin matang yang mahir. Mauliati matuhan di hatam na manungguli hami ditanggung jawab ni ama dohot ina lau manugu-nugu membentengi mangajari akayan nakon na pinasahatmu diham bicana dong partikia dope di lehoko bicana dong kesempatan di lehoko naing pakeon nami hatam pakeon nami tonam lau manugu-nugu mangajari do pagudang-gudang akayan nakon na pinasahatmu diham saurdot sadalan ama dohot ina sadalan natoras lau manugu-nugu ia nakon nahupartulo moniroham songon si Joseph dohot si Maria natangi di hatam natangi di persuruom mabuan Yesus tutano Mesir asa unang marmara binahen ni pengmasa ni pertibion si Herodes asa tutu sakapmu mardalan di tonga-tonga ni pernguluon ni pertibion marhite Yesus naungro mate mangulu asa dohot hami mate jala dohot hami mangulu rap dohot ibana gabi juppa kami ngulu nai baru sahat tami tunama jalo tupal hanguluani atong paingot tami ditugas do tanggung jawab nami marhide sia perbue dohot soara ni natalon asa tungtakas huhanguluho kami hatam pasu-pasu maama dohot ina di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu ama dohot ina di tonga-tonga ni keluarga Nabi jala totong lehonom narap manguloi narap sauduran di bagasan hatam jala di bagasan sedarion di sadok pertibion hupatu pahami do parningotan di akka ina na begitu luar biasa na pala ditotopon hari ibu 22 Desember bain ma arion menyemangati akka ina lo patupa ulau na dumenggan di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni masyarakat terlumobi di jolong jarabahen ma perningotan sedarion
lau merenung hami asa totong huingot tami pabahenan dohot nang pinatupani akaina tuhami asa huboto hami makamulate honi jala huboto hami lam patupan adu menggan lam menghormati akaina di tonga-tonga ni ngulu nami di tonga-tonga ni keluarga nami atong pahot mahami mangoloi hatam pahot mahami mangyuton ho di nasa perdalanan ni ngulu nami terlumubi mamarhite pardingotan nami di harorom mabay semangat na baru madihami lau mangulana naho Bartolomo ni roham di bagasan Kristus Yesus tangihon jalo loy mapangidoan na. Amin. Tapuji Tuhan marhite edisian nomor 557 A Laos Papungo pilihan. So
pasat mapilian na tapapungunto do panide bata matang yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang hodo haroroan ni salut sililo na dengan dot naso libasan na malutus. Upasa tami masyan na nilihon mito hami pilian nami toho. Say jalo may gawiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa para siya kami pilianon. Pati bulo na radyo mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim. Aslam tadahami gudang ni silion lion mito kami. Aslam gilgir kami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rab mahita martangyang ditangyang aliyah manami. Aliyah manami na di manua gijang. Say pinagbadia magwarmo. Say roho maharajon. Say saot malomoluham di banua taon sona di banua gijang. Lehon ato ami sa darion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unang kami togion to pangunjunan. Palua mahamisian pangago. Ay hodo na pula rajaon. Dohot hagogon. Rodia sangapon sa leleng-leleng. Amen. Asinirohan itong hata Jesus Kristus. Dohot tolong nirohan ni bata amat. Dohot parsauran ito di porbadia ma. Maddo ngani hamu saluhutna. Shalom Mama Inang. Selamat Hari Natal, sahak mahita muse tu hiburan. Perjolo mata pasah tu ketua panitia kata sambutan. Salam. Horas, jala selamat hari Natal ma dihita saluhuna. Naksongoni akatuina nami, batong madohonon nami, selamat hari Ibu mate. Napinar sangapan, amak pendeta resort, amang RJ Simamora, dohot inang. Napinar sama na di persangapan amak pendeta fungsional amak pendeta PDM Lubis Dohot Inang. Napinar sangapan Inang Diakones Boru Sinaga Dohot Amang. Naksongoni dihamu akaparhala donami. Suak songoni amanami inanami rapdo dianakon nami naposo remaja tong domandok mauliate hita tutuhata pardengkam basai alaboi mardalan denggan Iman Natal na tapatupa apala di Bodarion. Naksongoni dohono nami dotong mauliate. Tuama nami, tuina nami. Godang dohono nami mauliate godang dotong di dukungan muna
na berupa materi, gogo, doho pikiran, tuhami panitia, nang boy patupahon, ima pesta Natal amaina, apalagi tikyon. Suaksong ini perlu pabotohon nami, salah satu program ni panitia, imang kunjungan tali kasih, tu piga-piga ruas ni huriata, na hurang hipas di Pamatang. Jala widahami, dotung mansay las dorohana sida, di haroro nami. Sayang giat ma marhite haroro nami, say lamtu hipas nama nasida. Dihamu ama nami, ina nami, tutu Dr. Benhami, pesta Natal tahun sempurna. Saya dongdo akka kekurangan, sayang giat matu akka pesta Natal tu namang ihut, boy lam tu dengganna. Tong dodohodokku, tudong aku panitia, mandong mauliate doa tong tu hita, alanga sada roha hita, sada pikiran, di nama kalaskon pesta apalagi di Bornginon, saya itu hatama nama masu-masu saluhuna. Dihamu ama nami, ina nami saluhuna, songoni majolo hata nabohi pasatami, saya itu hatama namandongani jalan nama masu-masu hita saluhuna. Butima, horas marita. Mauliate ma di amang ketua panitia Natal ama ina di tahun on. Sonari sahat maita tu hiburan apa dua hon ima pemberian bingkisan Natal panitia. Sonari pinangi dohami ma haradion naparjulu. Ima amang pandita resort amang pandita RJ Simamora. Paduahon amang pandita Porisman Lubis. Napatuluhon tu inang diakones Borisinaga. Napapaton tu amang dewan koinonia situa insinyur Hasimatupang. Napalimahon tu koster ni gereja ima Bapak Jannu manang Bapak Victor. Napaonopon tu seksi peralatan natung macailoja makarejohon mangurupi sude mardalan acaraon ima situa opusunggu hujo hami ma tu jolo pinang idu tu jolo mahita amang ina Bapak Jannu. Bapak Jannu dang ngadong teh, andong mate. Pinangiru ba tu haredan ni ketua seksi acara ni nalau pasaton bingkisan Natal. Mau lihat mak. Sonari saat maita tu acara hiburan apa tuluhon
Ima drama singkat. Dia manami dohot inanami dohot sudah tahen apo sebulung asa sabar jolo pay mahon ima drama Natal ni ama dohot ina.
Sonari sahak mahita ima tu nama mabege doho menyasihon ima drama Natal ni ama dohot ina. Para pemain nai Marta ima inang nai baho boru pasaribu. Nai Marta. Amani Marta ima amang nai baho. Si Marta anaknya imanyo inang nyonya nainggolan boru panjaitan. Ina satu inang nyonya silalahi boru sinaga. Ina dua inang nyonya situasiani par boru situmorang. Peran pembantu ima inang nyonya situasi tumeang boru situmorang. Selamat, mari kita tunjukkan penampilan para ibu dan amang. Drama Natal ama dohot ina. Ima namar judul Romaho Tuhan Jalo Maau. Di perkembangan ni zamanon lam tutorop nado akajolma holan sumariho narikot dingoluna pardagingonon. Nunga lam tutorop na jolma naso makarikoton parsaoran nadinggan bitongani keluarga. Masyarakat songoninang parsoran di Huria. Torok musema naso pature parsauran na tu debata silehon pasu-pasui di ngoluna. Artai nama di perdebata naboi pasonang rohana. Sada keluarga ina naholat tu ulaun sabing rohana. Dan di hari koton parsauran di Huria. Angguana kondoh amai masariko do manarihon bohal ni partodiona. Didok hatani debatado unang papungupunga hamu arta di hamu di tanoon. Dinatar gagak tasik dohok ngingit. Dinatar hali jala tertako panako. Tersurat di Matius onom ayat 10. Mari kita saksikan. Jatuh tempo tadi hapon. Jolmo pengen juga na bodongan jatuh tempo na ola kumungot. Jadi kinay malijang labok katana. Tadi. Gudang ilang kon manapu ja gudo piaw ni sabu juga kota. Dia si Marta ai dan tujone nang naon. Ngan kare jok ne. Oh Marta oi. Oh Marta, lagi ada holik suku Marta, asuasi do hama maragi nangmon ni ama tahe. Oh tahe Marta, iboto ho, kilo ni nang sumar nasam. Oh, tahe si Marta dia do hanya. Bah, ayah ada inang Marta. Bah, oh dia mah? Beri aku. Namang baju si Marta anaknya, si Marta dia Lucia. Meni ide bena. Wah, tanggap si baju sapon. Tunggu nasi di situ aman, hasil itu mai daw. Mai daw. Si puas itu, pergi kirip kita na berbedai. Dan pergi lengan itu orangku. Wah, mau lugari jauh. Pergi tinggi. Tinggi uruan.
Abelaya maksudku makataya. Oh. Jangan spesi korupta si Marta. Lau tu gereja peningkat tu gabagaba. Pot urai. Ima. Nana yang rencana penyambut harus wajah susinang. Diskusi emang lau korupta tu gereja berteriak kok. Dahil ko kaya ako sa muli. Gudak siya ni kari do kuning yang Marta di do pasar. Kumalaw mo ng law. O ya, kanto mo mane. Bah. Kare jujo ang ko tagyan ko. Ang gusto ko nito na lama tu gereja. Kadang kuria na pagkiyo di gereja. Akasih tua. Rikot du biawi na gereja itu kuria ini. Lama jenang dah. Oh, lama. Kanto mo law. Oh. Iya do si Marta. Hasilnya aku tadi aku jadi next experience aku. Marta, Marta. Oh Marta, si Marta namanya apa? Marta, si Marta. Eda Marta. Ayo kita ke gereja. Oh, percaya Mahamina. Roda. Kakak, itu mamanya Marta sudah cantik bajunya, tapi dia tidak mau ke gereja. Apakah kerjanya, Kak? Huta, unang puli atoy. Godang nai si ato atay portibion. Lo may si, tang tatu si ahaulon ni. Beta matu gereja, talului mahatani Tuhani. Asa daw po tapaso-paso hita. Beta. Ora sinang. Ido eta tu gereja. Marta, cepatlah kau pulang. Mamamu sudah mencari dirimu.
Sotulah itu dia nah. Apa? Ikan apa naik? Emang? Wah, mana pun video nanti? Wah, nari gamay na. Toho, ano to? Ano rin kanang bolot ta kanang kok natal. Udah yon lang dah. Am Tuhan. Kami hon mapagidon na tulong keluarga na. Asotok mi Pangulo Yarajong. Unang debat di SMA aus Pamungon Artan Portibion. Iman. Hawalo aku. Tuwa-tuwa. Pelean natama, janganlah natama. Alai, udung iroha dono serti roha. Ido jalomon Tuhan tay. Unang songon, onggo di rohana. Tiap hari minggu yang berbagi baru, marbisi nagagat, jalan hujon. Ido unggalor makmon. Unggalnya. Kalau bagi barunya rohai banyak baru dohot mengalih kita tubuh hari. Baik, ini ada guru. Angko mau niat unang banyak saya lauhan boyan ngulur tapasahat marohat akan lalu itu dibataan alana bolong ka napiti buat ima roha dohot pangadios budaya pangrawat tadi bertujuan. Ya dah baik kita ngobrol. Arta. Suara. Weh, inang, ikut tenang. Sama. Sudah benar. Arta, dia ada inang, dia. Enggak benar. Betul mau inang. Inang, enggak benar. Oh, suara nama boy roha. Inang ulang sedang ke roha. Patok ya tidak butuh Tuhan. Madu ada pewa sepermarani. Sehat. Nih,
orang kurang ina. Madak murah kemana? Dan marci ko ala liang tam nama gue. Salah apa sudah bata dosa. Hido na toho di muruton. Asolingkan mulut tadi pertujuan. Dena? Tohome guru kami tuh kerja. Pikiran udah keluar tak, kita main. Pasahat matu Yesus salut nangoluki rohanang pampahelaku. Mangkaromoti perguluan nami dohot sudena adong dihami moliate Tuhan. Amin. Pasahat ma dirim doho artam tutangan ni Jehovah. Unang papungu-pungu hamu arta dihamu di tanoon. Dina getar gagak tasik doho ngingit. Dina terhali jala tertako panakoy. Alai papungu-pungu hamu ma arta dihamu di Banua Gijang. Dina sotar gagak tasik mana ngingit. Dina sotar hali jala tertako panakoy. Ayah hamagunana di jolma nang nasa portibion diomo anggo diago dirina laos mago disi. Ima sahatna selamat Natal doho tau baru madihita sesudena. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Hupangido hami, tuhamuna amanami, dohot inanami, dohot sude, naposo bulung. Asa tetap majolo
di tempat ta ala adong dope aka hiburan na nanaing si tampil honon nami. Ya. Dihita ka ama, mauladong
sahat hamuma. Iya, untuk adik-adik kami sampaikanlah kepada ibu-ibu kita di sini ya. Kalau tidak ada anak-anaknya, sampaikan, katakan selamat hari ibu. Terima kasih untuk semua ibu yang telah berjuang di keluarga, yang telah berjuang di tengah-tengah pekerjaan, di tengah-tengah gereja ini. Kalian adalah tiang doa bagi kami. Kalian adalah pahlawan kasih ibu sepanjang masa. Untuk itu kami harap seluruh jemaat kami untuk berdiri. Kita bersama-sama menyanyikan ini. Adik-adik kami yang sudah membagikan bunganya, kita ke depan bernyanyi untuk ibu kita, untuk seluruh yang kita kasih perempuan yang ada di tengah-tengah dunia ini yang berjasa untuk kita. Adik-adik remaja Naposo Bulung, mari kita berdiri. Bapak Ibu sekalian, kami undang untuk berdiri. Terimalah nyanyian penghormatan kami, terima kasih kami untuk kepada Ibu yang telah berjasa di dalam hidup kami. Ya, adik-adik kami, kita berdiri, kita nyanyikan lagu ini. Sudah sampai semua kepada ibu-ibu. Masih adakah ibu-ibu yang belum mendapat bunga? Sudah semua ya? Ya, lambaikan bunganya Inang yang sudah dapat. Kita bernyanyi sekali lagi. Apa yang ku berikan untuk mama, untuk mama tersayang. Yang lebih kuat lagi. Aku miliki sesuatu berharga. Terima kasih mama untuk perjuanganmu. Engkau adalah ibu sepanjang masa, pendoa bagi kami. Baik hati. Ini masih apa lagi? Masih tarian solo lagi, masih menyanyi lagi. Vokal grup lagi, nanti tarian Natal, baru makan bersama. Foto dulu dengan HP-mu. Pereban. Maringan. Foto jenis masih mau lihat. Ya, baik, selanjutnya kita akan mendengarkan lagu pujian dari anak sekolah minggu, yaitu dari Kesia Boru Lubis. Luar biasa anak-anak kita, remaja Naposo Bulung tidak mau kalah. Anak sekolah minggu juga mau memberikan yang terbaik buat mamanya.
Hari Ibu buat kita semuanya. Tuhan Yesus memberkati. Ya, demikianlah tadi penampilan dari anak kita, guru kita Kesia Lubis.
Jadi memang di tahun pemberdayaan ini muncul segala macam berdaya yang bisa berdaya. Mudah-mudahan di tahun ke depan bisa menjadi setia anak-anak kepada ibunya. Jadi di hita amanami dor ina nami nang suang songoni na posebulung sude salut na hita sonari alana marlas nirohado aka ina sadarion ima di hari ibu tarida duan non di aka tari-tarian ni aka ina na sangat luar biasa. Berikut kita akan melihat tarian Natal Ina HKBP Makassar. On ma pengaruh bunga mana kinganon. Bagak bunga nai. Cek satu, ya. Ya, terima kasih kepada anak-anak kami yang memberikan bunga sehingga orang tua ibunya semangat menari. Mudah-mudahan tahun depan bunganya lebih besar supaya tariannya lebih panjang. Ya, tapi jangan terlalu lama karena sudah ada tadi yang mau sesak napas. Ya. Ya. Ya, sebelum kita masuk ke acara makan bersama, masih ada satu vokal grup lagi. Kita akan dengar lagu puji-pujian dari vokal grup AMA.
Cek 1, dicoba. Cek. Cek 1. Chỉ sau up, chỉ sau. Sudah tambah reda deh. Hodonai ihutonoku ale Yesus ale Tuhan ai maluang jalan tari luang duku pajono di lambung nang pesan gokina uli dohot aka bunga-bungain dang nabon behong kuau tahe ho nama ku pilih dalaki alani togi honau Tuhan batuduho dalam Tuhan unang bebas sombuli luang to gumau jonok Tuhan dang disan gokina uli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang kuau tahe ho nama ku pilih dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon dalam bituang unang bebas sombuli luau sai toguau jonok Tuhan togi honau Tuhan patuduhon dalam bituang unang bebas sombuli luau sai toguau jonok Tuhan sai toguau jonok Tuhan. Ya.
Kayaknya malam ini kita kalau bapak-bapak yang tampil kurang semangat tepuk tangannya ya kan. Padahal bapak-bapak itu sangat mendukung kepada ibu-ibu. Jadi dihita saluhutna ini adong do pesada acara. Na parjolo ada orang so huhatai hatakku ada anting-anting setengah jatuh. Tabereng jo ati gua adong anting-anting na manang na emas ini kayaknya. Kira-kira ini ada 10 gram ini ya. Molo adong nama debu. Pangidu hamu tuhami dah. Pangidu hamu tuhami. Oke. Baik di hamu amanami inanami suang songoni anakon nami napa sebulum. Nakaningan tiki masuk hita. Adong do dibagihon pembatas Alkitab di hita. Jala adong do disi hujo hamima na adong stempel pembatas Alkitab. Pembatas yang ada stempelnya. Tolong maju ke depan. Kalau nggak salah ada 9 orang. Ya, ada 9 orang. Kalau bukan 9 orang, ya, perlu kami informasikan karena berbahagianya Punguan Ina tadi langsung dipesan hadiah buah dari toko buah secepat kilat datang. Jadi ini acara spontanitas karena saking senangnya dibagikan bunga sehingga mereka beli buah untuk dihadiahkan kepada orang yang rajin membaca Alkitab. Ya, kalau saya memang jarang dapat karena saya jarang baca Alkitab. Ini adalah yang rajin baca Alkitab. Masih ada 3 lagi. Pembatas Alkitab ada stempelnya. Oh, ini ada 1 lagi. Ya, 2 lagi. Ya, mendapatkan hadiah buah. 1 lagi. Ini aturannya, kalau nggak ada yang 1 lagi itu jatuh kepada MC, itu aturannya ya. Iya. Pokoknya jatuh kepada MC itu kalau nggak ada. Hadiah ulang tahun untuk MC. Ya, sepakat kita, nggak ada lagi yang 1. Hah? Ya memang kayaknya aku yang dapat karena aku rajin baca Alkitab, ya kan? Oke. Ya. Selanjutnya kami serahkan kepada seksi acara. Jadi buat kita yang hadir di sini, panitia membuat 2 pertanyaan. Siapa yang mendapat yang betul jawabannya akan mendapatkan hadiah yang sangat luar biasa. Pertanyaan pertama, sebutkan minimal 3 nama gunung bersejarah yang ada di dalam Alkitab. Siapa yang pertama? Gunung. Ada Gunung Latimojong, Bawah Karaeng. Coba siapa yang bisa? Gunung di dalam Alkitab. Hah? Siapa? Tunjuk tangan. Ya, Nyonya Nebaho berapa seribu? Kasih mic-nya. Minimal 3 gunung ya, maju ke depan. Oh, ya. Gunung Sinai, Gunung Horeb, Gunung Zaitun. Salah, 1 aja yang benar. Ya, siapa lagi? Yang kedua. Gunung Nanti Tabor. saya sebut.
Gunung Tabor. Coba, siapa yang pertama? Gunung Tabor, Gunung Tabor. Amang Gultum. Oh, tadi itu Nyonya Nebaho, Nyonya Nebaho tadi duluan. Ya, berupa 1000. Ya, sebutkan nama 3 gunung bersejarah dalam Alkitab. Gunung Golgota, Gunung Nebo, Gunung Sinai. Hanya 2 yang benar. Ya, Amang Gultum. Nanti saya sebutkan supaya kita. Golgota. Ya. Moria. Satu lagi. Gunung Sinai. Ya, salah. Satu saja yang betul. Siapa lagi? Siapa? Oke, siap. Gunung Sinai, Gunung Horeb, Gunung Salahutu. Gunung Sinai, gunung apa kedua tadi? Gunung Sinabung. Gunung apa tadi? Ararat. Horeb. Tabor, Tabor. Baru? Tabor. Gunung Tabor. Gunung Tabor. Tabor. Ya, Iya, Tabor. Iya bilang. Tabor atau bawa kereng? Coba, Tabor atau bawa kereng? Bilang iya, Tabor. bilang iya. Bilang Gunung Tabor, bilang biar dapat. Tabor. Baru 2, Gunung Sinai, Gunung Horeb, ya. Gunung Tabor. Gunung Horeb tadi. Salah juga, baru 2 yang betul. Gunung Tabor, bilang Gunung Tabor. Iya. Iya, 2 yang betul. Siapa lagi? Oh. Opung apa dulu? Opung apa? Dari tadi udah 3 kali dia tunjuk tangan. Ini yang paling rajin baca Alkitab. Ya. Ini yang paling rajin baca Alkitab ini. Biar lagi setir motor hampir tabrakan dia gara-gara baca Alkitab. Gunung Hermon, Gunung Sinai, Gunung Ararat, Gunung Latimojong bisa. Ya, betul. Sudah 3 disebut yang betul. Kalaupun salah gunung yang keempat, tapi sudah 3 yang benar. Tadi kan minimal 3. Sinai, Hermon, Gunung yang tadi Ararat, apakah? Ararat ya, tempat sandarnya perahunya Nuh ya. Ya. Gunung Ararat. Ya. Itu minimal 3 tadi sudah betul, ya. Jadi saya sebut di sini yang betul adalah nanti siapa tahu saya salah. Yang pertama Gunung Sinai, yang kedua Gunung Hermon, yang ketiga Gunung Karmel. Ini ada di Batuna 2 nih, Gunung Karmel. Yang keempat Gunung Tabor, yang kelima Gunung Nebo, yang keenam Gunung Sion, yang ketujuh Gunung Ararat. Oke? Ya, tepuk tangan buat Opung Aba. Ya. Sekarang pertanyaan kedua. Foto dulu, foto. Ya. Yang pertanyaan kedua. Langsung diserahkan saja ya kepada yang ulang tahun ya. Guru Kur Ama Ebenezer. Oke, pertanyaan yang kedua yang terakhir ya supaya kita doa makan. Di manakah Tuhan Yesus dibaptis? Di Sungai Yordan. Mana siapa? Di Sungai Yordan. Oh ya, betul. Di Sungai Yordan. Ya. Sudah duluan, sudah habis. Baik, kita sekarang akan masuk ke doa makan. Untuk itu kami minta kepada Amang Ya. Ini yang di foto kamera ini ya, siapa tahu ada yang giwangnya jatuh sedikit.
ada mungkin lepas, ada sama saya ya. Jadi pinangi rumah tu hal amang pandita dinalau mambain tang yang mangan, amang pandita lubis dulu naing. Itu. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan di pasaha rohanami di asidohot holong ni roham. Di tonga-tonga ni parsauran nami Kuriam HKBP Makassar patupahon di pesta Natal ama ina di tonga-tonga ni Huriamon. Nunga mardala sudi susaluhu na Tuhan di akka kegiatan rangkaian acara Natal nami mabual las ni roha dohot haporsiaon nalam manguluma di tonga-tonga ni parsoran nami di Huriam songoni nang diadopamu Tuhan. Ditikyot Tuhan yang marsi panganok kami pasu-pasu gabi gugunang haipasam may di tonga-tonga ni parnguluan nami. Tong Tuhan sahat di homa upasahat kami daging dohot todi nami di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Si titipan na si Gopa golang-golang pangaraut na molotung pe songonon na boy pinatupa ni panitia say godang ma pinasunate. Multimedia. Coba yang tadi itu bunga emas tadi emas. Ini oh ya, sambil kita makan kita akan menonton sedikit dokumenter panitia Natal waktu prosesi latihan ya. Untuk itu kami minta anak-anak multimedia supaya dipersembahkan ya.
tema di rohanami diho pasu-pasu mahami jada dongani mahami di bagasan Kristus Yesus tangihon jala oloi mapangiduan na. Amen asini rohani to hatta Yesus Kristus do tolong ni rohani debata mata dohot parsaran itu di purbadia ma masu hamu salu. Amen. Oras madita salu. Shall I play for you? Ba-rum-bum-bum-bum, ba-rum-bum-bum-bum.